Oro to mostan khe achugwi tong. Phung kaham jotono, tini hwnkha khe amswk khe weather kaham, amswk khe aram nangwi tongo. Aswk phung aisiri o watwi wamani belai khe ang aram nangna sokha, aswk tungwi tongmani watwi phaikha, aram nangna sokha ang. Jala gana achugwi tongo, watwi sinaima tongsu, aswk phung aisiri watwi wamani se mane tongthokmani ang tongthokjak sokha. Tabuk hwnkha khe kisa manwi chalaigwna, hwnkhe mwnai order khai rwkha, Zomato ni hoite, tamo tamo order khaikha nai naidi do. Agi hwnkha khe pura kaham bai se packing khai rw, tak hwnkhe lagar bai rok se packing khai rw se. Bisingo bo tongo teibo chajaknai, phunukgwno ang. Eko naidi tamo tamo tongmo hwnkha khe, chicken hakka noodles tei mo hwnkha khe pork ni momo, hwnkhe thok suk naikha, hwnkhe chwng tabuk khe chalaigwna. Eko naidi ang plate o naithotok khai serve khai paikha, nugwi norok bo chana muchungjak khna na, yang ma chai tongmo hwnkha khe chwng kwnwi chalai sinai. Sikra. Nwng oro da mostan khe achugwi tong, sikra? Ui. Sikra. Nwng oro da mostan khe achugwi tong? Oh, sikra. Chwng thangkha do, sikra. Thangkha. Komda pam. Thino. Tak hwnkhe sarini kisa ongkhor haigena, bazar khai haigena, hwnkhe mano bo berma rok tei koi manwi rok kisa pai rohorna nango, borok khwna thangsinai bwla phungo, hwnkhe ang bagwi chwng kisa bazar thangna, abo to thwi bwchamani ekdom swrangya swrangya hai tongo, yang mokol bo phulijak ani, mane tamjani aram nangya hai tongkha, thwi bwchama sisa mokol kisa phulijak ani, tamjani warai kaisa do saisi maliya, tak hwnkhe chwng ongkhorkha thangrana bazar o. Bazar khaibai nokni kiphil phuru o jaga kaisa homeo nugwi rwkha, hwnkhe bo waisa homeo naijak naijak sa hwnkha, hwnkhe ba ang phunugwi rwkha, hwnkhe oro tak bo hwnkhe doctor naijagwi tongo, hwnkhe phataro bwchai tongkha ta. Tak horni 9ta tamwi tongkha, tak se ang nogo thangwi tongo, nogo thangwi kiphil tongo, hwnkhe koi chana muchung sukha, hwnkhe ba nogo thangwi se koi chana ang nogo phaio ta. Amswk horo khe chana muchungkha, hwnkhe kwai sino khopsa chao se tei khopsa swlamwi twi phaikha ang, hwnkhe tak hwnkhe nok nokni hoite tokrang bo twi phaio. Tamni mela choli tongo oro, borok bangmani. Gari tamo sukha mela ni bagwi. Orogo. Egro police rok bo mela berna phai haina.